Чӑваш халӑх артисчӗ Татьяна Яфанова 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫак паллӑ куна тӑван театрта юратнӑ ӗҫтешӗсемпе тата кураканӗсемпе пӗрле ирттерчӗ вӑл. Татьяна Ефанова Чӑваш Республикинчи вырӑс театрӗн сцени ҫине пуҫласа 50 ҫул каялла тухнӑ. Кунта вӑл Куйбышеври театр студийӗ хыҫҫӑн килнӗ. Унтанпа вун-вун спектакльте тӗрлӗ енлӗ сӑнарсем калӑпланӑ. Татьяна Петровна пултаруллӑ артист ҫеҫ мар, ӑшӑ кӑмӑллӑ тарават ӗҫтеш те. Ӑна халалланӑ уявра та тӗрлӗ театр артисчӗ пухӑннӑ пулин те пӗр ҫемьери пек хӑтлӑ та кӑмӑллӑ пулчӗ. Республикӑра кӑна мар ӑна пӗлеҫҫӗ, ытти тулаш енче те питӗ паллӑ артистка. Вӑл пирӗн тӗслӗх, пирӗн ҫамрӑк артистсемшӗн, театрта ӗҫлекен ҫамрӑк артистсемшӗн, ытти театрсенчи ҫамрӑк артистсемшӗн. Татьяна Яфанова республикӑри «Чӗнтӗрлӗ чаршав» конкурсра хӗрарӑм рольне чи лайӑх вылякан номинацире ҫӗнтернӗ. Культурӑри ҫитӗнӳсемшӗн паллӑпа чысланӑ ӑна, хисеплӗ ятсем панӑ. Анчах пултаруллӑ артистшӑн чи хакли – ҫӗнӗ рольсем тата куракан юратӑвӗ. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче те Татьяна Петровна чи малтанах халӑха парне кӳчӗ. «Бабочка-бабочка» спектакльти Эдда рольне выляса савӑнтарчӗ. Неужели существует такое, чего бы вам не хотелось вспомнить? Да. Например? А это мое тело. Сеньора, сеньора, сеньора. Боже мой, что случилось? Что? Ваш отец. Что, что? Ваш отец. Ну что? Помер. Упокой Господь его душу, отмучился.